kev hlub, koj yuav tsum txawj hlub koj tus txiv, koj yuav tsum txawj ua na, ok. Koj yuav tsum txawj ua, koj yuav tsum txawj tu kom koj tus kheej no zoo nkauj thiab na, tsis yog hais tias kuv zoo nkauj sab nraud xwb ces tau lawm. Nej pom txiv neej ua cas txiv neej mus tham hluas nkauj, txiv neej pes tham hluas nkauj tiag, lawv yeej tau loj ve las, lawv mus qhov twg lawv yeej muaj hluas nkauj tag nrho, tab sis ua cas qee tus hluas nkauj zoo nkauj lawv muaj deev ib zaug xwb lawv tsis tham deev ntxiv lawm. Vim yog li cas? Vim yog nws lam zoo nkauj sab nraud xwb, sab hauv nws qia qia neeg, sab hauv nws tsw tsw pos, ces lawv deev tag ces lawv tsis xav tuaj deev ntxiv. Txiv neej lawv muaj qhov npwam, npwam yog npwam dab tsi, dhuav yog dhuav dab tsi, dhuav poj niam tsis tu cev, dhuav poj niam tsw pos tsw ntxhiab tsw nyoos. Tus txiv los rau nej saib, kuv tus txiv nws kuj khib khib kuv thiab os. Kuv tus txiv nws kuj khib khib kuv thiab no, vim hais tias nws qhov no mas ib dos yuav luag tsis tag na yom, ib dos yuav luag ob dos ntag os, vim hais tias nws loj loj siab siab ne. Ces koj zaum ntua li no thiab ces dhos dhaws ntag. Koj zaum ntua no thiab ces dhos dhaws thiab ces paub tias khav tas sim neej no sim neej no tsis muaj yam dab tsi pov tau li os lawm. 你想要在泰國可以的，我這個產品可以去泰國，我這個產品可以去啊，Chinese 的，中國啊，我的產品這個可以進啊，Chinese 可以進啊， Dubai、Singapore 啊，泰國、馬來西亞、越南啊，寮國，OK，我這個產品可以出到完，比較全部 ingredient 是 English 到完，OK，you understand？You understand? Ok. Yog li ntawd peb xav kom peb tus txiv hlub peb, yog li ntawd peb yuav tsum tau tu peb tus kheej ua ntej tshaj plaws na. Koj yuav tsum tau tu koj, koj yuav tsum tau tu koj hnab mas nws tswm pob tw mas nws ceev ceev tsis haib na yom, tab sis yog qhov khoom qhov no tswm pob tw mas. Leej twg xav kom koj tus txiv hlub koj, koj yuav tsum npaj siab tu koj tus kheej ua ntej. Qhov thib ib koj qhov hauv no yuav tsum muaj kua na. Qhov thib ib koj qhov no thaum lub sij hawm neb muaj kev sib hlub koj qhov hauv no yuav tsum muaj kua. Yog koj qhuav kiag, koj los mob koj tus txiv los mob, feeling yuav tsis muaj kiag tuaj lawm na, ok. Feeling yuav tsis muaj thav thi li lawm na, ok. Yuav tsum yog muaj kua lam caj, muaj ua ntej kev sib hlub na, thaum neb los koom ua ib tug neeg na, thaum ntawd na, lam caj ua ntej ntawd yuav tsum muaj kua, lam caj ua tiav tas yuav tsum muaj kua, tom hauv paus yuav tsum muaj kua, tom hauv ntsis yuav tsum muaj kua, thiaj ua rau neb ob niam txiv kaj siab tau, ok. Ho yog hnub no neb ob niam txiv sib hlub kawg siab kawg ntsws tab sis txiv neej lawv siv dag zog ntau na. Peb poj niam tsis tshua siv dag zog tab sis peb poj niam yuav siv haj kais ntau tshaj txiv neej, ok. Peb poj niam yuav siv haj kais ntau tshaj txiv neej. Qhov ntawd yog los ntawm peb cov kua dej, peb yuav tsum muaj feeling, peb yuav tsum lub cev yuav tsum tau noog. Hnub no yog koj lub cev tsis noog, koj lub cev tsis muaj kua, yog li ntawd koj faib tsis tau kev hlub rau koj tus txij nkawm. Ok, yog li ntawd peb kuj paub hais tias koj tu tsawg tus me nyuam, kuv ib tug xwb kuv twb muaj pas has kiam kam tsis muaj feeling nrog txiv neej lawm, tsis muaj kev hlub lawm. Kuv thiaj haus tus kas fes no los tau peb lub xyoos lawm, qhov kuv tso muag kuv nyuam qhuav muag tau ib lub xyoos, twb tsis tau tau ib lub xyoos no, ok. Ok, message rau kuv li Facebook Paj Xyooj Paj Xyooj na, ok. Kuv li Facebook yog Paj Xyooj Paj Xyooj, ntawm no yog kuv li page Muag Khoom na, ok. Nej paub hais tias kuv yog ib tug niam tsev, kuv tu tub tu kiv kuv tsis zaum plab na. Ib txhia niam tsev ces yog tias thaum nej muaj me nyuam nej nyob rau ces nej zaum nej lub plab qhov no, ces nej lub plab mog qhov no yuav tsis ntxob loj loj yog. Tab sis nej pom ua cas kuv lub plab nws ntxob loj loj qhov no, yog kuv tu tub tu kiv kuv tsis zaum plab. Kuv ploim vas kuv tso plhuav kuv lub cev ntaj ntsug no kuv tsis zaum plab na. Yog kuv tseem zaum plab thiab ces kuv haj yam zoo nkauj tshaj qhov no ntxiv lawm na. Tab sis thaum ntawd ces yus xav tias ua kuv tseem hluas, kuv tseem hluas, kuv tseem zoo nkauj, kuv tseem zoo nkauj, kuv tseem hluas, kuv tseem hluas, kuv tseem zoo nkauj ces kuv tsis cas pes zaum plab thiab los kuv tsis muaj qhov laus li, tsis muaj qhov dwg, tsis muaj qhov phem li os na. 30 xyoo koj mam paub txog tias o, kuv lub plab kuv lub pawj no zais os, tsis zoo os yom. Hnav khaub ncaws tsis zoo nkauj os, koj mam paub. Kuv mam los haus kas fes tau peb lub xyoos rau tam sim no na. Kuv thiaj mam pom kuv cov tawv nqaij zoo nkauj tuaj, kuv thiaj mam pom kuv paum muaj kua tuaj, kuv mam pom txog tias o kuv toob kas xav hlub nrog kuv tus txiv as. Li ntawd koj yog tus niam koj yuav tsum tau tu koj qhov no kom zoo na. Ntxuav kom huv, txhob cia tsw ntxhiab, txhob cia koj tus kheej tsw pos, txhob cia koj qhov khoom na kom txhob fit txhob firm. Koj yuav tsum tau fit tau firm, yuav tsum noog tas los npe las. Koj tus txiv toob kas thaum twg koj xam maj muab tau rau koj tus txiv. Tau ais paus Hmoob los tsim nyog lawm. Cas yuav lom zem luaj, tsov tom paj xyoob paj xyoob. Niag maum dev, cas koj yuav lom zem luaj li os. Haus npias tso, koj ua rau kuv ntshav nce taub hau tas li paj xyoob. Haus npias tso na, haus npias tso na. Ok. Thauj npias haus tso yom. Tsoo khob no rau Paj Xyooj na. Paj Xyooj koj mam muaj peev xwm tiag lauj Paj Xyooj lauj. Tsoo khob no na, ok. Cov me phooj ywg, mloog Paj Xyooj hais ces xav mus paj voog paj voog paj voog no na, ok. Rab no yog ib rab phom cua xwb os ib tsoom phooj ywg, nej cov saib cov pom na. Rab no phom cua peb hu ua rab Daisy no na yom. Xuj pa li no tua xwb na. Zoo li no na, nej pom no phom cua xwb na. Peb hu tias BB gun no na yom. Ok. Txawm hais tias rab me me xwb los kuj ua tau hauj lwm kawg thiab na. Tsis cas peem yuav muaj tib rab loj loj es nrov peej tua cuag li rab npe na, ok. Nyias muaj nyias chaw siv, phom loj thiab phom me, ok. Yog li kuv muab rab phom no tso lawm no kuv lam teb Paj Xyooj ua si. Hau npias kom ntsej muag nce ntshav thiab hais thiaj zoo mloog na. Kuv rab phom ntawd mas tua ncaj heev os. Tua kiag li ib ntsuas muag puag tom qab txij puag saum ntsis ntoo vaj khaum ces yeej laib li na. Kuv twb tua tau 20 tus nas ncuav, ib tug qaib cov txwv, qaib cov txwv tsaws saum ntsis ntoo kuv tua teb taub hau ces puag cheej los xwb na. Ho nas ces tua nrov nkuaj nrov nkuaj taub hau xwb os, rab phom cua na. Nws tsis ua suab nrov li, tua cua xwb ces pam pleb no xwb na, ces nas poob puag saum ntsis ntoo los xwb na. Kuv muaj rab no tua ncaj tshaj, muaj ib rab zoo li no tab sis mas tua tsis ncaj na. Ces rab no kuv khuv xim kawg, tua ncaj kawg li. Mas ua li no na, kuv pom Paj Xyooj Paj Xyooj ntev ntev los tab sis kuv tsis tau muab lub sij hawm los ua tib zoo saib nws mloog hais lus. Ib tug poj niam Hmoob hais txaus luag tshaj plaws nyob rau YouTube thiab Facebook, social media los yog hauv online no yog ib tsoom kwv tij Hmoob los yog ib tsoom phooj ywg txhua tus. Hais pom no mas yeej yog hais tias hais tau tiag tiag thiab los yog. Kuv tsis qhuas koj Paj Xyooj, kuv yuav tsis thuam koj thiab kuv yuav tsis ntxub koj thiab. Kuv yeej paub hais tias koj nyob rau hauv social media los yog hauv internet, hauv online no ces peb tsuas yog ua lom zem ua si xwb na, ok. Tab sis kuv yuav tsis ntseeg hais tias haus coffee yuav ua rau looj ceeb dej niam nyab looj ceeb tag li no na, ok. Tej zaum kuj zoo li yam thiab tab sis kom nej sawv daws mloog tias tsuas yog haus coffee li ntawd xwb, looj ceeb mas yuav noo ntsuav tag mus ib sim neej no tej zaum kuj yuav tsis muaj thiab na cov phooj ywg los yog ib tsoom mloog txhua tus na. Tej zaum nws cov coffee ntawd kuj yuav zoo rau yuav haus kom hab kais xoom npoo muaj zog thiab los yog tej ntawd thiab tab sis yuav kom ua tau qhov li Paj Xyooj hais no ces tej zaum kuj yuav tsis muaj tseeb npaum li ntawd thiab na. Kuv tsis tau yuav haus ces kuv tsis paub, kuv yog txiv neej thiab yog, tab sis nej cov poj niam haus haus lawm ne es nej ho puas tau, puas muaj npaum li Paj Xyooj hais thiab ho thov tuaj qhia peb mloog thiab na es peb thiaj li pab nws txoj kev lag luam ntawd thiaj li mus deb os. Mas zoo li no ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws, kuv tsis ntseeg li ntawd na, ok. Mas kuv yuav piav kuv qhov, kuv ces yog naj npawb plaub ntawm no na, nej pom naj npawb plaub no los? Naj npawb plaub na, kuv tus naj npawb yog naj npawb plaub no na, ok. Tus naj npawb plaub mas zoo ua, no, ua dab tsi luj tshib, ua sib nrho li no na. Naj npawb plaub no mas zoo rau qhov ntawd tshaj tus lej ntawd na, ok. Txawm yog Paj Xyooj hais npaum li no lawm ces kuv tau qhia Paj Xyooj tias kuv ces yog naj npawb plaub pem no na. Siv li no na, ok. Siv li no xwb ces nej yeej paub lawm, ok. Li no los yog, siv li no yom. Siv ob txhais tes sib tshooj li no na, naj npawb plaub na, mas thiaj lom zem os. Ib tsoom phooj ywg, tso dag ces tso dag no yom. Yeej yog li Paj Xyooj hais thiab hais tias ua txij ua nkawm nyob na yom, yeej yuav tsum yog hais tias Looj Ceeb txhob ua tiaj suab puam, txhob ua hav ntoo qhuav thiab os. Yog tias Looj Ceeb ua hav ntoo qhuav lawm ces li hais koj mus hla hluav taws ces hluav taws yeej kub kub ces nyias yuav mob nyias li Paj Xyooj hais na. Mas kuv muab hais li no yom, peb cov txiv neej no ces thaum me nyuam tub hluas 15 rau xyoo ntawd mus txog rau 20 tawm xyoo ntawd mas npau suav xwb los phom haum yuaj li na. Ok, yog tias tseem tau chwv poj niam xwb ces quav paim li ntawd li xwb na. Ces kuv kub heev li txiv neej mas lub sij hawm hluas ntawd na yom. Vim tias lub sij hawm ntawd mas txiv neej yeej pom tsis tau ib tug poj niam twg txhais ncej puab dawb li na. Pom kiag xwb ces nws tus me kwv ces yeej quaj zawv zuav li xwb na. Ok, mas xov sij hawm ntawd mas cuag nkaus cov nyuj sib nraus no xwb na. Ok, nrau pom kiag xwb ces sib nraus cuag li no na, txiv neej no zoo li ntawd. Mas yog hais tias koj tsis zoo li ntawd no xyov koj puas yog txiv neej thiab na. Ces txiv neej zoo li ntawd, tiam sis lub sij hawm thaum hluas txiv neej roj ntsha kub kub heev na ib tsoom phooj ywg. Piv xam tias lub siab luv luv heev, roj ntsha kub kub heev, ces txoj kev sib hlub saum txaj saum chaw ua txij ua nkawm ces kev sib daj sib deev ntawd ces txiv neej yeej kav tsis ntev li na, cia li chwv kiag xwb ces phom haum yuaj li ntag na. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces txiv neej tsuas paub ua no qhov zoo txiv neej xwb. Ces poj niam mloog tsis raug na, cov hluas nkauj lub sij hawm ntawd hluas nkauj no mas, poj niam no mas thaum lawv hluas lawv cov roj ntsha txias txias na, lawv tsis khov tsis kub os. Ces piv xam tias yog ua txij ua nkawm saum txaj saum chaw ces yuav tau siv sij hawm na, thiab poj niam mloog tsis tau thaum tseem hluas ntawd. Mloog tau zoo li npau suav xwb zoo no xwb na, zoo li tib ntsais muag no xwb ces mloog tsis tau ces nej thiaj pom tau tias thaum hluas tus hluas nkauj ntawd xav xav nrog tus tub hluas, tus tub hluas xav xav nrog los yog tus poj niam ntawd hluas hluas ntawd xav xav nrog, xav xav ua si li ntawd vim yog nws pheej mloog tsis tau qhov tias zoo ntawd zoo li cas na yom. Ces zoo li npau suav zoo li tib ntsais muag xwb ces mloog tsis tau ces pheej xav xav ua ces li Amelikas thiaj tias made like rabbits no na, sib ua npaum li nas luav sib ua no na yom. Ces vim yog tias poj niam ntshav txias txias lub sij hawm thaum hluas, txiv neej los ntshav kub kub ces txiv neej tsuas zoo txiv neej nyob xwb ces txiv neej cia li tsum uv tsis tau ces poj niam los mloog tsis raug na ces nej thiaj pom tau tias muaj ib co hluas nkauj hluas hluas nws ho mus yuav raug los yog thab raug ib tug txiv neej kom muaj hnub nyoog zog na ces nws cia li, tus txiv neej ntawd muaj sij hawm nrog nws, ces nws thiaj li vwm vwm rau tus txiv neej ntawd tab sis hais kom nws nyiam qhov lub hnub nyoog laus ntawd ces nws yuav tsis nyiam tab sis nws nyiam qhov saum txaj saum chaw tus txiv neej laus no nws yuav siv sij hawm ua tau zoo, ua tau tus hluas nkauj hluas hluas ntawd na yom, nws mloog tau qhov kev zoo ntawd ntev dua li tus hluas hluas ua na. Mas thaum nej loj hlob los mus ces nws zoo li no na. Thaum es muaj kiag li 40 xyoo ces tus txiv neej ntawd nws cov ntshav pib txias lawm na. Pib txias lawm ces nws tsis muaj qhov kub kub es yog cuag nyuj sib nraus ntawd lawm. Txawm nej nrog nws ua txij ua nkawm saum txaj saum chaw los siv sij hawm ntev, 10 tawm nas this 20 tawm nas this mus rau ib xuab moos lawm lauj, mas nws mam li, nws tus me kwv mam li paag tua tau li no na. Mas dej mam li txhawv nyab ntiaj teb, nyab Looj Ceeb na. Ho tus poj niam no mas lub sij hawm ntawd na, Meskas tias txog nws lub sij hawm na yom. Sij hawm ntawd no nws cov ntshav kub kub lawm na, ntshav thaum poj niam muaj li 35 xyoos mus txog rau 50 xyoo no mas nws cov ntshav kub kub heev li os, mas nws mam paub qhov zoo zoo na, nws tau paub qhov zoo zoo no mas paub ntev ntev, nws mloog tau ntev ntev na ces nws mam paub qhov zoo na. Nej thiaj pom tau hais tias lub sij hawm thaum 35 xyoos mus txog rau 50 xyoo no, cov poj niam nws tus txiv tuag lawm nws thiaj nyob tsis tau, nws thiaj pheej tseem mus nrhiav tej tus tub hluas los yog hluas nraug ntawd coj los siv na. Ok, ho txiv neej no mas nws laus lawm ces ib ob nthiv twg nws tsuas ua ib zaug tej ntawd lawm xwb ces nws nyob tau thiab, nws tsis muaj tej ntawd lawm nws nyob tau na. Ho poj niam mas lub sij hawm ntawd poj niam ho nyob tsis tau na, ces zoo li tam sim no Paj Xyooj hais rau nej no ntag. Ces Paj Xyooj hais no ces yeej yog na, lub sij hawm no no mas nws zoo li ntawd tab sis hais txog qhov tias Looj Ceeb yuav muaj dej tas li na, mas nws zoo li no thiab. Ib txhia poj niam ces nws muaj 40 xyoo xwb ces nws twb pib tsis coj khaub ncaws lawm na, ces nws tsis muaj cov kua dej uas dej txhawv txhawv los yug Looj Ceeb ntawd lawm, ces thaum nws nrog txiv neej ua txij ua nkawm ces li Paj Xyooj hais yeej hnov mob li mob xwb na, ces mob ob leeg thiab os. Yog tias nws nrog ib tug neeg laus li ntawd nyob ua thiab ces mob li mob xwb na, ces tej khub txij nkawm twb los laus li ntawd los tseem pheej sib nrauj sib cav sib ceg na yom. Vim tus txiv tsis nyiam li ntawd lawm, tus poj niam los mob ces tus poj niam tsis nyiam ces hais tsis haum ces sib nrauj. Mas lub neej mus tsis kawg yog vim li ntawd. Ho yog tias tus txiv neej laus ntawd nrog ib tug poj niam hluas hluas no ces nws muaj cov ntawd ces ua rau tsis hnov mob ces zoo zoo rau tus txiv neej ntawd siv sij hawm ntev zog los zoo zoo na. Thaum hluas hluas no mas muaj cov kua dej ntawd yaug ces ua ntev npaum li cas los tsis hnov mob, tsis hnov ua cas na. Ok, ho tus poj niam laus laus nws mus nrog ib tug tub hluas no ces tus tub hluas ntawd tsis kav ntev na, li peb hais tsuav ntsuag pab pab no ces tiav lawm xwb na. Ces thaum tus poj niam no ntsib tus tub hluas ces tus tub hluas ntawd pab pab no tiav lawm xwb na. Ces tus poj niam los twb zoo lawm thiab vim tias nws cov ntshav kub kub lawm na, nws cov ntshav kub kub lawm ces tseem ua tib pliag no xwb tus poj niam twb hnov lawm na, nws muaj qhov Meskas tias feeling, nws muaj qhov nws xav xav no ces qhov xav noj mov tshaib tshaib plab no ces nws teg teg no xwb ces noj ua cuag li no xwb ces twb hnov zoo zoo ces tag lawm na. Ces thaum ntawd tus poj niam phim tau ib tug li ntawd tab sis dhau kiag qhov uas tus poj niam no 50 xyoo es tsis coj khaub ncaws lawm na ces tus poj niam no yuav ua tsis tau qhov kev pw saum txaj saum chaw lawm na vim tias nws tsis muaj tej ntawd lawm. Ces yog ib qho teeb meem loj yog li ntawd. Dhau ntawd lawm no ces mus rau qhov tias yuav sib hlub saum txaj saum chaw no mas hauv koj ib tug neeg no na, koj ib tug txiv neej los ib tug poj niam no, nej yeej paub tias zoo li cas lawm, yog koj nrog tus ntawd pw, nrog tus ntawd ua txij ua nkawm, hauv koj lub paj hlwb txhob xav tias ua rau koj zoo xwb, koj yuav tsum xav tias kuv ua kom nws zoo tshaj plaws, es kom nws nco kuv, kom nws nco ntsoov kuv no na. No mas koj thiaj li ua muaj zog na. Ho nws los nws yuav tsum xav li ntawd tias kuv ua kom nws zoo tshaj plaws rau nws, kom nws nco ntsoov kuv no na, ces neb thiaj li muaj siab ua na. Ho yog koj xav tias kuv ua tsuag tsuag kuv mus xwb no ces tus ntawd nws twb tsis xav ua rau koj ne, tsis xav ua dab tsi pub rau koj ne, koj twb tsis xav ua dab tsi pub rau nws ne. Ces neb nyias ua nyias zoo li ib leeg xav lawm ib yam ces tsis sib haum, ces tsis zoo dab tsi na. Tiag tiag yog txij nkawm sib hlub no ces neb muaj kev sib, poj niam mas yuav tsum yog tias tus txiv neej no nws nyiam nyiam, poj niam nyiam nyiam tus txiv neej no thiab nws yeej hais lus zoo zoo thiab hlub hlub nws thiab yuav ub yuav no pub rau nws thiab ua yam zoo zoo ces tus poj niam no thiaj li a loos thiaj zoo thiab yuav tsum yog tus poj niam no txhob muaj kev nyuaj siab ntau yam thiab txhob mus khwv khwv li ub li no thiab muaj muaj sij hawm mas tus poj niam no thiaj hnov thiab thiaj xav nrog tus txiv neej ua txij ua nkawm saum txaj saum chaw. Ho nim no txiv neej ces tsis cas pes yuav muaj tej ntawd, txiv neej ces thaum xav noj mov ces noj li xwb na. Ces no yuav tsum siv thiab yuav tsum yog hais lus zoo zoo sib haum thiab tus poj niam thiaj xav li ntawd, tus txiv los thiaj xav li ntawd. Thaum txawm hais tias neb los laus lawm los neb ua zoo sib hais lus, neb sib qhaub, neb yeej muaj kev sib hlub kev sib sov siab ces neb yeej ua qhov ntawd zoo tshaj li. Ces kuv qhia li no xwb tsis cas pes hais tias yuav haus cov kas fes no es kom nej muaj dej nyab looj ceeb tag nej mam mus caij tsheb uas caij nkoj hauv looj ceeb na, ok, mam mus ua luam dej hauv looj ceeb na, mas thiaj li zoo. Tej ntawd yog tias noj tshuaj pab, nrhiav tshuaj pab los yeej muaj thiab tab sis tsis npaum li Paj Xyooj, Paj Xyooj hais no, ok. Es no kuv muab tso tseg xwb na, kuv mus tua, kuv mus yos hav zoov lawm, ok. Paj Voog, Paj Voog no na, ok. Mam nyob zoo nej sawv daws ib tsoom phooj ywg. Paj Xyooj, leej twg pom qhov no ces faj rau Paj Xyooj thiab na, ok. Tsoo npias na Paj Xyooj na.